Abih bang mĕt wa ƀing ƀuôn sang, mơnit anai kơmơi hmâo ƀiă mơnit mông hăng tơlơi mơđung hrơi anai jing lơ 28 laih. Anŭn tơlơi mơđung tơlơi yet lĕ kiăng tă mơtăn brơi kơ ayŏng adơi ƀuôn sang, plơi pla ta ƀuôn sang anih ta jĕ. Ră anai ta ƀuh ră anai lĕ tơlơi tlih tlan mơ̆ng tơlơi hơdip. Anŭn yơh ta ƀuh ayŏng adơi ƀuôn sang ta abih bang bruă mơ̆ng hlâo či truh ta ră anai. Lu mĕt wa ayŏng adơi plơi pla ta ruă ruê kơ tơlơi găn đuaĭ hyu mơ̆ng tơlơi kơnăp. Đa lĕ ruă ruê thâo tơlơi đaŏ đôč, ƀu thâo bruă lŏn čar ôh. Anŭn anai tơlơi anai lĕ kâo hmâo kiăng mơđung biă brơi ruă ruê, kâo pơhiăp anai lĕ ƀu djơ̆ kâo pơtô kơ ayŏng adơi ƀuôn sang plơi pla ôh. Kâo ră tui kơ kâo ƀuh, kâo pơthâo tui kơ kâo, tui sem lăng kơ ƀuh ră, kơpul tŭ mă bruă ră anai. Anŭn yơh ih thâo, ră anai hơget ta kiăng. Anŭn brơi abih bang ayŏng adơi ƀuôn sang ta brơi ta thâo ta đuaĭ anai lĕ, jing ta kiăng lŏn ala mĕt wa. Lu wơ̆t kơ kâo lĕ, ruă ruê tơlơi mơthưr kơ tơlơi anai. Anŭn yơh yua ta đuaĭ lŏn ala yơh. Yuan ñu hil biă kơ ta, tơdah ta yua hăng tơlơi đaŏ. Yuan ƀu hil kơ ta tah rơnŭk ta anai. Ih ƀuh anai, ƀơi anih djăp plơi, djăp tring, plơi pla ta anai. Tơlơi đaŏ. Giăm ƀơi kai ñan đôč ñu pia ta. Sang jơnum, kiăng sang jơnum anăp, kiăng anăp, kiăng prŏng, kiăng prŏng. Boh hiăp Ơi Adai ñu pơkra brơi mơ̆n. Anŭn tŭ sa kơdrĕč ayŏng adơi plơi pla ta, wơ̆t pơ Mi, wơ̆t pơ Thái nao pơ adih nao pơ anai. Tui kâo dŏ kơsem lăng, tui kâo dŏ, tui duah, tui lăng ayŏng adơi mĕt wa ta. Ƀu pơdah ôh bruă kơđi čar. Ñu lĕ tơdah ta nao kơđi čar arăng hil kơ ta. Pơ tơdah ta nao kơđi čar ta mơ̆n lăng ta đuaĭ plơi pla dih. Yua hơget lĕ? Tơlơi đaŏ abih bang bruă. Tơlơi đaŏ, ta kiăng đaŏ kual hơjăn kơ ta kiăng. Yua kiăng kơđi čar yơh, lŏn ala yơh ta kiăng đaŏ kual hơjăn. Anŭn yơh, ta ƀu kiăng mŭt kơnuk kơna Yuan ôh. Samơ̆ ta nao ƀơi tơlah kơđi pô mă bruă kơđi čar ta mơ̆n, ta lĕ ta kơ tơlơi đaŏ dơ̆ng mơ̆n. Anŭn yơh tơlơi mơi mơđung anai hăng brơi ană ƀuôn sang ta thâo pơñen. Tơlơi đaŏ kơ ta pô. Mĕt wa. Ƀu djơ̆ tơlơi đaŏ yua mơ̆ng Yuan brơi ôh. Ƀu djơ̆ ta đaŏ pơ Mi, nao pơ Mi, Mi brơi tơlơi đaŏ ta ôh, ta hmâo tơlơi mơak, hmâo tơlơi pơklaih. Tơlơi đaŏ ta, ta hăng bơngăt, ta djai, ta hmâo tơlơi mơak yơh. Pơ kơ asar ta anai. Tơlơi ta đaŏ. Bruă ngă, ta kiăng, lŏn ala ta kiăng mĕt wa. Anŭn lu wơ̆t kơmơi mơđung hăng tơlơi yet lĕ anai. Mơi thâo tơlơi mơi pơhiăp anai lu arăng mưč mač arăng hil kơmơi. Yua kơ lĕ kơmơi bruă kơđi čar. Anŭn yơh anai tơlơi pô mă bruă hăng tơlơi keh kal tơlơi phiăn mơnuih. Hiư̆m pă ta ƀuh. Arăng lĕ kơ tơlơi keh kal ñu iâu tổ chức nhân quyền thế giới. Nhân quyền kơ ta kiăng. Tôn giáo ih hmâo laih, tơlơi đaŏ mơ̆ ih hmâo laih. Tôn giáo ƀu djơ̆ tơlơi đaŏ, tôn giáo Tin Lành, Công giáo, ƀôdah đạo Phật. Ñu abih bang tôn giáo lĕ chung. Tơ ih ngă yang čư̆, yang ia, ñu yap tôn giáo mơ̆n. Anŭn yơh. Tin Lành tôn giáo mơ̆n, Công giáo Tin Lành mơ̆n, Phật giáo kơ Tin Lành mơ̆n, Cao Đài Tin Lành, lĕ tôn giáo mơ̆n. Abih bang tôn giáo sel. Samơ̆ tơlơi đaŏ Ơi Adai sa, dua kơtĕč tơlơi đaŏ Ơi Adai đôč. Công giáo hăng Tin Lành. Thâo đaŏ Ơi Adai. Tŭm anŭn tôn giáo pơkŏn kơ tơlơi ñu kơkuh pơpŭ kơ rup trah, lĕ kơkuh čư̆, kơkuh ia. Djŏp kơ tơlơi ñu kơkuh. Hăng tôn giáo mơ̆n. Anŭn yơh, ta ƀuh ră anai Yuan anai, ñu tơlŭk hrăm đấu tranh về tôn giáo và nhân quyền. Tơdah ih rơwe về tôn giáo, ƀôdah tơlơi nhân quyền, ƀôdah tôn giáo, ƀôdah nhân quyền ƀơi mă. Nhân quyền, quyền ta kiăng, kơ ta kiăng. Ră anai ta hơdip ta anai. Quyền ta kiăng lĕ kiăng lŏn ala. Lĕ dơ̆ng kiăng tơlơi đăp năng, ƀu hmâo chiếm đoạt pô hlơi tlĕ dăp mơnơ̆ng mơnuă lŏn ala ta pô, ta kiăng kĕ tri khua ta pô ta kiăng. Anai yơh. Yua hơget ayŏng adơi ƀuôn sang ta ƀu khĭn pơdah ôh kơ bruă. Tơdah ta pơdah anai arăng hil yơh lĕ. Pơ ta thâo ƀu djơ̆ ih pơdah anai arăng hil, arăng hil ta mơ̆ng đưm đă hlâo laih. Mĕt wa ayŏng adơi plơi pla. Anŭn hmâo sa kơdrĕč jăm ki dơ̆ng kâo mơđung brơi tơlơi lịch sử tơlơi krŭ lŏn čar anai. Ih ƀuh ñu mơ̆ng rơnŭk Phrô đưm, ñu yua tơlơi đaŏ hă. Ƀôdah ñu kiăng lŏn čar. Pơ Việt Nam thâo, kơ Ksor. Ñu nao ur krao yua tơlơi đaŏ hă, ƀôdah ñu nao hăng tơlơi ur krao lŏn čar. Anŭn brơi ta kơsem lăng. Tơl mă mơ̆ng thŭn 2001, truh thŭn 2002, thŭn 2003, thŭn 2004, truh thŭn 2008. Ană ƀôn sang ta ur krao, ur tơlơi đaŏ hă. Ƀôdah lŏn čar. Kâo ƀuh rĭm tring hă anai ta đưm đă hlâo ta kâo ta pơñen kơ lĕ tơlơi đaŏ sel, tơlơi kơđi čar sel mơ̆n kơ, ƀu djơ̆ tơlơi đaŏ. Tơlơi đaŏ ta hmâo laih. Tơlơi đaŏ ta hmâo ih, anŭn tơlơi đaŏ ta lĕ ta dŏ kual hơjăn, ta kiăng hmâo gum gôp, hmâo ngăn, kơ ngăn prăk čar ta pô tơlơi đaŏ. Kơ anŭn ta kiăng. Ta hmâo lŏn čar kơ ta hmâo tơlơi đaŏ. Hmâo rơngai kơ tơlơi lŏn ala sang jơnum. Anŭn yơh. Anai lĕ kâo hmư̆ met wa ayŏng adơi plơi pla ta lĕ anŭn dŏ pơ Mi tui ĕp tơlơi đaŏ pơ Mi mơ̆n, dŏ pơ Thái lĕ tui đaŏ, ĕp tơlơi Thái, đaŏ pơ Thái mơ̆n. Kiăng ngă sang jơnum prŏng kơ prŏng, prŏng kơ prŏng sang jơnum ñu. Kiăng hmâo tơlơi đaŏ. Tăp năng ƀing pơ Mi dih tŭ čruk čơlan ta mơ̆n. Ƀu ngă đa kơ prăk kơđi čar, klĕ tuh prăk ngă sang jơnum ƀơi čar Kur dơ̆ng. Ih ƀuh yơh. Hiư̆m pă ih ƀuh kơ tơlơi anai. Tui ƀing ih pơmĭn hiư̆m ƀai kâo ƀu thâo ôh, tui kâo mơi ƀuh anŭn, abih bang bruă met wa. Sang jơnum kơ̆t ñu kiăng. Hiư̆m pă arăng pia sang jơnum. Sang jơnum jing atur kơ ană ƀôn sang. Ih pơƀut mơnuih lu, ih hmâo ngăn lu, ih hmâo ngăn anai yơh, ih tui čem mơnuih pôl mă bruă ƀôn sang. Anŭn. Anŭn kâo ƀuh ayŏng adơi ƀôn sang ta anai čruk čơlan, lu mơnuih tŭ mă bruă anai tŭ čruk čơlan ƀing pôl đaŏ. Đaŏ yua kơ prăk đôč. Đaŏ yua kơ pơđĭ pô đôč. Ană ƀôn sang tơlơi kơnap ñu ƀu lăng. Tui anŭn kâo ƀuh met wa. Tui ayŏng adơi ƀôn met wa plơi pla ta hiư̆m pă ta ih ƀuh. Đaŏ, ta khŏm hmâo phŭn akha, yua pia pơhiăp Yuan yua tổng liên hội. Ta lă tur tơlơi đaŏ ta pô. Anŭn kah. Pơ ih khŏm hmâo tổng liên hội, ih hmâo lŏn čar kah, ih hmâo tổng liên hội anai yơh. Hmâo phŭn akha ta pô. Hiư̆m arăng pă, arăng pơhiăp. Lĕ tổng liên hội anŭn. Jing tơlơi đaŏ ih hmâo atur, ih hmâo lŏn čar, ih hmâo tổng liên hội, ih hmâo atur yơh. Mơ̆ng hmâo atur kơ̆t ñu ngă. Boh pơhiăp ih tơbiă, tơbiă hră mơ̆ng Yuan iâu xuất bản. Mơ̆ng anŭn sang jơnum ih anai, laih dơ̆ng tơlơi prăk kông ngăn, ñu đuaĭ pơƀut anai yơh. Pơ prăk pă ñu nao, prăk ñu đuaĭ hyu. Kơ mơnuih ƀôn sang. Ƀu djơ̆ ôh prăk ñu nao čem sa mục sư kơ rŏk tâo guah tlam amen, tlam amen, guah amen, tlam amen. Ƀu djơ̆ prăk anŭn, prăk một phần, prăk một phần đôč. Chủ yếu prăk lu anai ñu pă ñu tuh, ñu tuh čem ƀing ƀun ƀin, rap tap ƀing ling kơhan, ană ƀôn sang, lŏn ala lui tê. Ƀơi anŭn prăk ñu nao met wa. Pơpă Ơi Adai ñu dŏ, arăng dah arăng tĕ arăng pă Ơi Adai ñu dŏ. Yua mơ̆ Ơi Adai ñu thâo ƀơ̆ng prăk ta. Prăk tlăp yơr, ngăn pluh lĕ lĕ jơlan, rĭm rơjuh anai. Ơi Adai ñu ƀu thâo prăk ih ôh, ñu ƀu thâo ƀơ̆ng prăk ta ôh, Ơi Adai. Ană mơnuih ƀơ̆ng prăk met wa. Anŭn anai ta pơmĭn hiư̆m pă, abih bang bruă ră anai ră, đa mơi thâo ngă bruă kơđi čar, mơi tơlơi đaŏ đôč hiăp ta Mi kơ kai. Kâo rai anai tơlơi đaŏ đôč, kâo ƀu djơ̆ rai kơđi čar lŏn čar ôh kâo ñu lĕ. Ƀu dah anai tơlơi đaŏ kơ kiăng nao čar Mi, kơ kiăng truh pơ Thái. Ih tŭ plơi pla tơlơi đaŏ hăng Yuan dih yơh. Yuan čem ih anai yơh. Tơlơi đaŏ mơ̆ng arăng blơi tơlơi đaŏ anai ih mŭt tơpul Yuan kơ. Mơ̆ng ih đaŏ kual hơjăn ih kiăng kơđi čar ih anŭn. Anŭn lĕ ayŏng adơi met wa. Ƀu djơ̆ ôh ih lĕ ih đaŏ kual hơjăn ih sat tơlơi đaŏ mơ̆. Ih đaŏ kual hơjăn ih kiăng kơđi čar. Ih kiăng đaŏ sa Ơi Adai ih mŭt tơpul Yuan kơ. Kơnơ̆ng guah amen tlam amen prăk ih tuh kơ Yuan yơh. Anŭn ñu. Pơ ta kiăng kual hơjăn, ta kiăng kual hơjăn lĕ prăk ta pô anai, tổng liên hội ta pô anai, prăk kăk ta pô mơ̆n anai, pơđuaĭ čem dăng ană ƀôn sang ta pô mơ̆n. Anŭn ñu djơ̆. Anŭn kâo ƀuh tơlơi pơhiăp tơlơi abih bang ayŏng adơi ƀôn sang ta lu mơnuih. Tŭ čruk čren. Yua anŭn yơh arăng ƀu thâo tlah kơđi tơ ôh ană ƀôn sang ta. Pô anai nao tơlơi đaŏ lah, pô adih nao tơlơi đaŏ lah. Samơ̆ tơlơi pơmĭn ñu kiăng kơđi čar. Samơ̆ bah ñu pơhiăp hăng tơlơi đaŏ đôč. Pơ arăng mă bruă ta arăng pô tlah kơđi arăng, arăng tlah kơđi yua kiăng tơlơi pơmĭn ta, arăng tlah kơđi kiăng tơlơi pơhiăp ta, brơi ta thâo. Pô tlah kơđi lĕ ñu pơtlah kơđi kiăng tơlơi pơhiăp ta. Ƀu djơ̆ tlah kơđi ñu nao mă tlô ih dih ôh ñu pơtlah pơ kơđi ih. Ñu khăm tlô ta dih ôh. Ñu mă pô pơhiăp ih pơhiăp anŭn ñu čih. Leh ñu tlah kơđi ih hăng Yuan. Ih ƀuh mơ̆ anai. Ih lĕ Việt Nam vi phạm tôn giáo. nhân quyền, đàn áp tôn giáo. Anŭn anai Việt Nam hơnai ñu lợi dụng anŭn tăm ñu cơ hội anŭn. Ñu ngă rĭm čar, rĭm anih, rĭm kwar ngă hmâo sang tơlơi. Ñu lĕ ih hmâo, ih lĕ hmâo vi phạm tôn giáo ih đơi yơh. Brơi ih đơi thăm dò. Tổ chức nhân quyền thế giới anŭn yơh. Ñu arăng brơi phái đoàn nao hiư̆m pă djăp anih ñu pia hmâo sang jơnum čơ sang. Ƀu yơh. Pơ sang jơnum hơčâo kual hơjăn, anŭn ñu lĕ sang jơnum kual hơjăn anŭn lĕ. Ñu ƀu tui tơlơi phiăn anŭn mơi kiăng đơi mơi dŏ lăm čar Việt Nam, kiăng lĕ luật Việt Nam, mơi khŏm mă. Ngă sai luật Việt Nam ñu lĕ. Kể cả čar Mi ăt sĕ mơ̆n. Tơlơi đaŏ ih ký kết hăng chính phủ quốc gia, chính phủ tiểu bang ƀơi, anŭn kah arăng brơi tơlơi đaŏ ngă. Tơdah tơlơi đaŏ ih ƀu hmâo ký kết ôh hăng chính phủ anŭn lĕ, hăng chính quyền lĕ, tơlơi đaŏ anŭn ñu yua ta yua, ñu có quyền ñu mă. Tui anŭn, čar Mi, čar Việt Nam kar kaĭ mơ̆n. Pơ ta ră anai tơlơi đaŏ hơjăn lah, tơlơi đaŏ hơjăn kâo thâo tơlơi đaŏ đơi kâo thâo kơđi čar ôh, hiư̆m pă tơlơi đaŏ ôh. Pơ đaŏ hơjăn kơ ih kiăng, tơlơi đaŏ hơjăn ih kiăng kơđi čar ih đaŏ hơjăn. Ƀu kiăng mŭt tơpul Yuan anai yơh. Samơ̆ ih tơlơi đaŏ hơjăn anŭn ih ƀu thâo kơđi čar ih lĕ ih đaŏ đôč. Ih lĕ. Anŭn kâo pơhiăp anai kâo pap ñu abih bang ayŏng adơi met wa, plơi pla ƀing ih tơ hmư̆, kâo pơhiăp anŭn lĕ ñu yua đa số Yuan pơhiăp Yuan yua đa số thành phần ƀing klôm ban anŭn. Ƀing đaŏ mlŭk mgu anŭn đaŏ lĕ ñu ƀu thâo đaŏ Ơi Adai ôh, ñu đaŏ kơ lŏn ala. Ñu đaŏ tơlơi tian ñu pô đôč. Ñu ƀu thâo krăn Ơi Adai, ñu kăn thâo krăn ană ƀôn sang lăm mơ̆n. Ñu lĕ ñu bah ñu đaŏ, bah ñu samơ̆ tơlơi pơmĭn ñu lĕ. Thâo hmâo tơlơi đaŏ ôh. Anŭn mông anai Jrai New Free, bơni ayŏng adơi met wa, plơi pla khăp ing hmâo mơnit mông tơ̆ng mơi mơđung hăng tơlơi yet lĕ krăp rơmông, bơni abih bang khăp ing.